Monda Poesía Tago 2021 Esperanto. Ne nudigas nin. Antaue la granda compaso paralizias nin per la geometrio de lo morto ne nundigo min. Ne nundigo min del tempo. Ne de tui vortoi cui ciei forstraesitai mi credis varma. Mi cias che mia canto odiao ne alveni ce la malaltai orbitoi cae la mondo gli precios min ne gravas lasu min lasu al mi la picadon de sciu tiu papo plena da pesto cae la fuion de la pontoi lasu min blanca tinguita calco sur malganda fero, nenenion. Cun mundai piedoi, mi povas piedieri nun piede, cae pli, cae ancau sias, nu gravas tion, tion estas formistiat.